Si aphrangsi pherangke do-an aphan sitame kero parpiklo, dak nangchetongdun apot. Jasemet pet abangke ahok tema, nelitum kachesik pon labangke non niphai 9, 10, 11 labangso chiklo. La nithom aphan abangsi itum dak Dongka Revenue Circle along masa dak mei padopon apot sit-in demonstration. Halaksi kecho kejun kesang nangchenglok nang nithom apharman ke dak chesong apot. Tame halaso kachesong abangke dak Dongkamukam along dochot halapuson kalilo. Lapuson kachesong ke Karbi Anglong angkangpi ke atok ano ta lapuson kachesong abang pale dam-etpo. Hanahok along tin konat town area punoi dak ahavar lo tangtheksi kososo constituency ma hala abangke constituency pulang lo. Area wise tangthek pensi rat kachingrum kejoi kedim ke along an abangke nelitum ahin pen ke halaso kachesong angthun abangke rat chetu nangji pu halaso kachesong angthun abangke kapamemede aphan abangke nelitum ahin pen ke pale dam-etpo lapen hadak abangke isi kachesong angthun abangke lapusi padambompo. Non penang asongja atum pen itum kachingki kachethan kachingvai do. Karbi Anglong penang asongja atum do timi konane kachingki kachethan asap suk kache kahelo ajoine pen kachesong along klam along kevang di lapuson atum ta do, konane kevang atum ta do, konane kevang atum ke atum ta do. Lasi hala kevangji la kevangve pu alam pen anpar abang ta kachingki kachethan kapahimso lapen kachingki kachethan apai kapachetong aphan masi non malom abang asapso apor abang enik chetlo. Karbi Anglong arat abang thurpak sa anuttin ta labangso kachesong kopilo kaman puke. Keham lo ma, kesang lo ma, kelak lo ma, mate chesongse lo ma pu halason alam si penang klang tame laso kachesong ke la kesangse, lapen chunche tik abang kesangse, lapen chunche tik abang ke pusi arjap thipo lake nelitum det kalilo Karbi Anglong arat do-an atum an ke anuttin along ta labangso karjap nangji arpu abang ke anuttin along do-iklo. Lasi laso kachesong along konane kechokche ke nelitum dokok pulote nanglitum nangpakengdun noi, kethe kachini aphutum ave apot, sitame kachekhamkhe, kachiputot lapen kachejong abang ke nangne lason abang ke. Nelitum Inglong aso aphan pha nangji pulote Inglong aso aphan phalo. Ilitum Karbi Anglong along abang ke Karbi chepathe sinang, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum ning isipet dode onglo si, Karbi atum ning isipet pen do sinang, arjap sinang pu halabangso kapathe apot abangsi, Karbi chepathe sinang puchot komat Inglong aso aphan chepaheno nangji pu alam ke kali. Tame halason abang sitame chokchelang pu ajoine pensi nanglitum lapu kalilang, Inglong aso aphan pha nangji, Inglong aso aphan ta pathe nangji pu inut bhai nelitum nangpudun do apotsi, alanglitum ata choro lapuson apakengdun apot, alanglitum ateng pensi nelitum Inglong aso aphan phalo, lasi laso along abang kevangji lang ani along abang ke kachiputot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong apangtang pen ning isipet kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman apen kosonsi ingthur serak rakji ma pu halaso abangsi itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chiklo dak Karbi atum mekri meklak areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele ke hele penang aperang pirung e, ikitur kesak, eketheng, ekechok halaso nangkachesong arni, ilitum aso arni isi ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labang ke ni krepho itum piang pilo, hala ni krepho angbong council atum along jasemet pet abang ke alangtum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chini, nelitum kachini abang ke, hala dak arong ri pen kedo alongle along abang ke, sai tiki longledet nangpo. Halaso along abang ke nangtum biri ingkai noi ingkai ke noi, nelitum kachini abang ke, halaso alongle free land along abang ke alangtum ahin pen abang ke, tongsokot pen kopine scheme deng noi, kopine son bak dak thengpi rong ke punoi jat no hadak alangtum klem noi. Lapen anpar abang ta alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alangtum chingpu. Same hala abang ke lam bai lake lam kaningje tap, hala ke kethekdakde alam si alangtum DCM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji. Athe kopi apot ma, ilitum along trading license ka cancel pu ajakong kedo, lake kadokave ta chini, lake ilitum aron along ketok dak halaso abang dolo. Lapen anpar abang ta, illegal encroachers pu tangte kosonsi non ata voter list along amen dobom. Illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi dak ke longle along ta alangtum free land mukha along ta kopine bini kangkai pu alam ta ningje-etlo, kopine pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along hoi dobom. Pini pi apotsi dak voter list along amen dobom. Lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suri akehai Tuliram Ronghang masi labangso me ultimatum pipajir longveklo. Ni krepho apor nangpipo jongsi ni krepho angbong si klemkle pulo tangte, nelitum ahin pen ke kachesong nang puthot ingthur nangkokpo, lapen kachesong aphan kengkam chejor nangkok, lapen rat tame ingthur nangkokpo pusi halaso arni itum lamthe paklang. Tame non an ni krepho soselo, non ingkoi chiklo iton kin plengthupo, tame non an ta alangtum biri kangpai alam si ningje rong. Stay order kelong ke lake don ingkoi ra hini atum si stay order kelong chot pusitame halaso pen anparta eviction keklemdetji aphan non alam klangkli. August 5 arni pini arni an kopisi High Court pen lamrai kipi ma, halaso lamrai kipi ta pini arni an kopi court along council advocate tong-et nonde done ba arjap mide do halaso abang ta pini klardak nanglang paklangji. Lasi amutpi abangke ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphansi non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron de pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR, Phelangpi along PGR along sitame adak abangke alangtum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abang kelongverji aphansi kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abangke Karbi Anglong along nangli BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli badu noi, Karbi pu inglongso kachini atum abangke lapuson abangphu aphan abangke rong rup nangkilu tame pangthek nangji lapen kachesong angthun along ansose karjap pen arong chipi aphan abangke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prongset areng huki so pen jongsi chunchedet pulo tangte laso kachesong akaprek kali, lake ilitum alongsi akechok ti dodi. Karbi atum sok puname ke, kecho song alongso chesong pen mepchok titi, alongso chesong lo pen mili det titi, alongso do bang keche kebe so ke bang lalos nangkangnek choi non ilitum aphan. Nelitum aphan nangkangnek choi abangke oke, Karbi atum ke alongso na pherepik, alongso kachesong na ke sasang rup titi pulo si bang nangkangnek choi nangji puthot atum si non nangkangnek choi atum si kau pasi. Jasemet pen abangke laso PGR kachesong jongsi chunchedet lapen leledet lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachini aphan kengkam kachejor demen kacheber seroi, hala pen anparta itum kesang dukha lake ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong jongsi un-edet pune mo kevang bilang por abang. Akaprek kachesong along abangke ilitum kengkam chejor areji aphan labangso ajakong kachephrang abang sungkung thangjangpo. Apot abangsi anuttin ta laso abangke matha parsik abangsi jasemet pen nangchoningri lo. Lapen anpar abangke laso akachesong abangke non ilitum jasemet pen abangke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abangke Phuloni circle along dopo. Lasonsi Karbi Anglong along atok ano ta labangso kachesong angdeng nangdopo lapen det aphi do pune labang pleng-etlo pulo tangte akaprek kachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong arokom abang. Lasi halaso abangke rat pen lapusi chethan chimum ponpo, nanglitum aphan cheparju ponpo. Lasi anuttin asongjapo songjapi saisilo pusi laso kachesong aklam ke anuttin tame nangbar cheroipo, nang-arjap cheroipo lapen ning chepathi cheroipo pusi nelitum pen ning theklo. To, jasemet pherangke abitung non choro pajirlo. Pini muhat pu KSA asongja pen than ponlo. Itum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abangke non la Chiti achiklo mate September achiklo, non la niphai sirkep, kep, kre-isi, la nithom abangke Dongkamukam Circle Office adung arai nelitum sit-in demonstration mate ingni thip pen PGR, VGR aputhak kachesong padoponji la nithom sirkep, kep, kre-isi. Lasi kechengsi alam abangke pini Karbi Anglong atok ano rat det kedo-an aphan kachiningri abang le la sirkep, kep, kre-isi la nithom along abangke nangtum cherap cheto abang dovek nangji, song, party, dhorom hala chipu chejong chipin pen ladak cherap cheto nang. Lapen komatne abang jongsi nithom ke dodun un-e pulo tangte arnisi do pen puthot ahem asai pen chepatak nang tame dam ta chok seta la nithom angbong pen arnisi ma arnisi nangdodun anta chok rat det aphan chiningri abang le. Seta, oh, chelar chelar. Seta me songjapo, songjapi atum an abang dak si dopo, la nithom abangke dak ingni thip si dopo, kecho kejun pen kechenglo, kopima la nithom an abangke cheterek pen si dak Dongkamukam Circle Office athengno si dopo. Lasi kopi ajoine si laso a-PGR, VGR aputhak kachesong abang angthun ingthun nangbom ma pu jongsi komatne karju abang do pulo tangte kachini nang abang lailo. PGR, VGR aputhak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abangke rat det chehok lo, komatne mek ripu abang lo, aning arong kanta. Lasonsi kadokave aning arong lo. Voiphit seta non arni apor chok-et Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape ri chitudun nangpo, cheterek nangpo pu labangso a-notice alo pidet aphi seta, ha arni apor jut-et aphi seta non anta kacheterekji aphan mate katerekji aphan thang angring angthek amatsi klangjelang. Ante doklit nangpo ma? Mon ma chesong lang ke? Hala abang chak sila. Komat neli chesong ta ning dokde, hala le chesong ta ning dokde, komat kachesong si ning dokde nang ilitum ante. Ladak ilitum rat det, ilitum laso alam abang chak sila. Lasi lapu kachingthim lok pulo tangte neliphan ta phan pharo mo ning dokdelo. Komatne aphan ta 100% mo ning dokdelo. Seta pulo Karbi atum ta alam telo la mun pho, la ri mun pho ta chingdonde, la chingdonde seta, la chingdonde pin seta, laso ri pensi an chu-ungbomlo. La kachingdonde angbong si pachingdon nangkok. Chetonpet di un-elo. Seta la ri hong si do nangkok la hong pho. Solang thaksi non laso kachesong PGR, VGR chun nangji pu jongsi ilitum ining angklong pen kamatha jongsi do pulo tangte, laso kachesong do nangkokpo, chun nangkokpo pen. Lasi rat aphan chiningriji abangke manghu nangne, manghu nangne. Ilitum ason kaprek alam matha thipin pen PGR, VGR along katerek katharli abangke chunvek nangji pu la ete matha thip la chok iti. Lahelo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pu amohet la puponlo. Eviction notice pi-et tang-et aphi ta non anta eviction keklemji aphan thangnat ta angke kavekan. Lasi pini nelitum rat atheng si pini ningjelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponsi ya mati hai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Chobaidetlo pu athe abangke eviction notice pi-et aphi ta eviction klemkle. Eviction klemkledet anta kalilang, hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbom nang. Ante tang matha sinang, halatum aphan katereji ma, mane kangthurji ma. Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklang tha. Katereji ma, kangthurji ma. Katereji ma, kapachingthurji ma. Halaso abang lam peklang tha. Jongsi terekpo pulo tangte kopisi dak kapachingthurbom nanglang. Kopisi business avarsai kipibom nanglang. Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulo tangte kopisi dak sai pati kibom nanglang. Lasi katereji ma, kapachingthurji ma latum aphan. PGR arlo kedo atum aphan, halaso alam abang council pen peklang tha. Seta non amat ilitum kachini abangke katereji aphan aning hanghe si kapachingthurji aphansi aning hangrong. Lasi he mohet Rongphar sangho ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaipe ma council alam. Biri ingpai nangji pu ke Karbi Anglong along bang chok inut nang amita ningje ser hang ser bang ave. Biri ingpai nangji pu ke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthanpet si dak beha bepar keklem dak ingtonkok nangji pusi ningje. Sai katiki ington nangji pusi dak ningje. Pini dak PGR arlo kedo suri pho ma, suri throk ma, suri sirkep ma, bang an ma, electoral arlo, voter list arlo kedo halatum amen ingthan-et nangji pusi ningje. Ante rat atum kehang ason abang pachunche, alangtum aning kehang atengsi, biri kangpai ta ho, kopine a banner saran plok plok ta ho, lahai si nangklem ore. Rat asi abang ajuche pin, kehang abang ke an. Kipi abang ke hor, pulo tangte koson lake te. Lasi kehang pen kapachir chetonte pin. Lasi council atum rat asi angtong arjulongledet ma. Pu abang si pini rat arju nangkok. Lasi ultimatum ta pi-etlo, kachesong ingsamjin pen. Ultimatum pilo, ni 15 angbong alanglitum laso eviction abang kechun nangji pu halaso ultimatum ta alangtum akan pet si pini abang klemkledetlo. Lasi non ke rat atum ephi kachini nangji abang ke pressure jongsi pipe, jongsi ingdoide pulo tangte council asor ke lake klemkledetlo. Apotsi itum non ke kachesong helo tovar lo. Jongsi nangli pen kita ning chedok de la aphan le ning samdunde pu laso kachikin de tot an tang yang pulo tangte laso kachesong lake aphrang ta damdun-etlo, PGR alam ta tengdun lo. Ta jongsi chun nangji pulo tangte nangli laphan ning dokde halaphan ning samdunde pu kamatha abang lake ington nangkok. Lahelo ahok pen lam ke, ahok lam ke hodak. Seta lahelo ahok alam lo. Lahai kroikre pu tang chunchelo. Lasi rat aphan kachini, pachini lahelo, chihek pen abang ke, sirkep, kep, 11, 9, 10, 11. Non jasemet dak Dongkamukam along kachesong abang ke 9, 10, 11. Lapen laso aphi abang ke Phuloni circle along ta dopo, laso aphi abang kaprek circle along ta dopo, la abang ke itum aphan kachini ponpo. Ta non amat kachini nangji abang ke sirkep, kep, 11, 9, 10, 11 of September abang ke dak Dongkamukam Circle Office atum si ingni thip pen PGR, VGR kita kachesong patupon lahelo rat. Labangso, thelang. Labangso PGR, VGR alongle eviction nangji pu abatai batai rat chesongdet pen. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso PGR, VGR alongle eviction sedet. Lake haladak kedo keche kebe atum aphan la Karbi Anglong Autonomous Council pensi chojordetlo pusi puji ma? Chojordetlo kalima kalang ma pu alam abang neli asap pu apung koi chet po seta neli kamatha dam ateng, nelitum kamatha ateng lang damlo pu tangte alanglitum jasemet hala vote bank abang si chematha dam ronglo. Chojor chojor je seta vote bank abang chematha dam ronglo. Hala akhei virdet na, longri virdet na pu abang ke akhi bikoklo, aphrangsi abang ke latum aphan kerek thap nelitum a vote bank ke pu dak po pu abang si chematha ronglo. PGR along kathale abang api alam lo, hala Sarthe Phangcho la edon vet alongle along anta chothanle thekthe lang non anta. Ajir ding pilo Sarthe Phangcho dom sar ruan lo, ahem asar nung pithang an lo, seta ningkan thomkep ta kepleng ko seta non anta la edon vet along pen anta Paramananda Bhagat pu atum aphan non anta thanle thekthe thekthe yang lo. Lake la-an anta therak thekthe lang pulo tangte anpar ke chini dalo. Kopi ke therak ke lang pa chini dalo. Ta thekthe dalo. Si vote bank aphan kasinghon ajoine si longri aphan asi bikoklo si pulang kok. Tangte non malom la PGR, VGR kachesong alam do dilang, tumi jong, tumi dik jong isi organization pen ipaklang do, koson ya Pator Bhumi Suraksha Committee. Tangte kadokave aphan ta longle patta ke pilap nangji pusi pu non tribal pen kaparik aphan ta. So patta pilang ilitum si. Laso alam aputhak abangke lalo, itum Karbi Lo Charli Asong pen tumi porphai kre-isi laso along pen, la itum President along pina alangliphan itum phone pensi chingkilo, chingki chethan pen alanglitum ako loge loge ek der ghonta mo ba ako press meet chehang pusi laso abang lam klar chingkilo. Laso alam ke pa, laso alam ke pangdak abangke nelitum ahin pen chokchedetlo pusi Karbi Anglong arat aphan diya chohanglo labangke. Laso alam abang non abangke lapu-an si pupe kali le non abangke. Alanglitum ahin pen diya nangchohanglo non abangke. Nelitum laso ini pangdak abang chokchedetlo. Karbi Anglong along nangdodun nelitum aphan longle patta nangpi nangji pu laso alam, alam aputhak pangdak abangke nelitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan diya nangchohanglo labangke. Alanglitum chepangdaklo lapen press release pen alanglitum chipilo labangke. Lapen ethe lam hari tana. Karbi Anglong ajat kachesong pu non sitame kopi apotsi rat kacheto jumhek titilo, labangso aputhak nanglitum ahin pen pilo pu. Laso abangke Karbi atum along abangke akechokche lapen angtun abang ilitum alongsi do. Lasi puver tilo, ilitum kaita puver tilo. Karbi atum ke party amen pen apran chipiji, song amen pen apran chipiji, sitame khei amen pen karjap, khei amen pen apran kachipi, khei amen kaching kachetheng kachechok abang kali, party amen tangte pran chetheng pebok pebap, chepathi kelok ta party amen pen song amen pen chiklem thu itum Karbi atum ke. Lasi amupi abangke akaprek thangnat kali kachechok kechokche abangke, ilitum bang akaprek akhei atum ke non chomang atum pulotangte abangke longle lapen khei amen pulotangte jang jonghe party asong punoi, chilir le, chipupe, chejongje, khei lapen longle along mane kaita abangke isi vet si do. Ta itum Karbi atum along abang laso ot abang kalidet. Kechokche ke charjun la, alam ke hodak te bang, tame Karbi atum ke jasemet pet kaita longle lapen khei pen te party song dhorom si kepat ke Karbi atum ke. Lasi halaso party song dhorom kepat ke lasi pini ke ya latum si kachesong ke. Halaso song si kachesong ke. Pini PGR VGR no ke party song dhorom en chipupe pini chesong nangpo haladak anam itum kechokche jong atum dolang. Lasi Karbi atum along jasemet pet abangke non apor abangke itum kamatha abang kachelar nangpo. Halabangso kachephrak pusi itum abang kaita kachesong lo puni ta phaikang ar, lapen anpar abang ta halai kaprek le party song kapathe ajoine si labangso atum abang le rok pusi non abang Karbi atum kamatha angdeng abang chelar nangpo halai. Lapen ethe lam, kedamtang arni nanglitum labangso PGR VGR alongle eviction nangji pu kachesong arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM vang, nanglitum athengno vangplut si lamchak chechak kanglo, labangso PGR VGR alongle ke eviction vekpo pu. Bonsitame nonpu an sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso PGR VGR alongle eviction thekthedet ke lake, alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso PGR alongle eviction thektheveklo pusi nanglitum puji ma? Isi alam pachini ingtung, jasemet la kachari atum ke la rat aphan kapamanghu prongji aphan pa-confuse po kan. Klemji ma, klemji ma, klemjilo pu puta, klemji pu puta pamata pu lason alam the isi tactic pu isi abidi do do. Laso abidi abang lain ho, sonni do Hemprek alam kan la jasemet nangtum keklemji asai abang ko than than ho. Itum chingvai bomlo, klem bomlo. Klem bomlo, lake jutje mati lake. Pini ta jutje, penang jutje, penang pini ta jutje lake. Mo pini ta kachethang atovar do. Oh, klem bomlo ke, pu abang ke penang pini ke thak ni, penang pini si thak ni. Lasi lahelo, la klem bomlo ke, pu lake than helo kachobailo, lahelo keklem keji angthek lo. Lahelo, aning kehanghe abang ke doveklo lake, klemklelo. Aning kehanghe ke klardak lo lasi, non Hemprek ta hangbomlo pu. Komantu anlo, kanghon neng ke, halaso alam nangphalai kelo. Answer avelo. Non PGR aputhak ta, itum chingvai bomlo, klem bomlo lake, ningje bomlo lake. Seta komantu anlo kanghon neng ke, halaso alam pai than ke tarik kelo. Lasi amut bithihek pen kachini neng abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum PGR, VGR aputhak katharleji aphan aning kehang ke ave, labang ke tardak nang korang chini abang ke. Lasi non kachini thu neng abang ke hala aning hanghe seta itum rat pen ingdoide, pressure pipe pulotangte latum ke klemklelo pu abang chini nangpo. Hala osomar aphan ta lo chelang tungte pin ta ano keheveng pen ano ngapet do pen seta lake lo pachelang nangkok. Laso solo thekveng nangkok ke. Aning hanghe atum lang tongle me kali. Sono thaksi council atum aning hanghe atum atum chechak tongle me kali do. Kachesong pen kopi angdeng ma dam ingdam det nangkok. La-an ithik ke klemklelo ke.